Mintnan, nou, nou bizin poz nou lakestion, kouma nou dir ek lekol, eski zot inn met enn selil an plas? Parski la, lefe, se enn fe ki konsern enn ansien elev ki dat de 2005 a preske 2015. Ok? Seki il fo savoir, eski lekol li met enn selil pou sa bann zelev ki ti la avan la, invit zot vinn denonse, pran zot bien an konsiderasion e aplik lalwa kouma bizin. Donk, nou kone ki lekol osi, li ena sertenn limitasion e li ena osi ki zisteman power, donk pouvwar pou zisteman al loz enn plint par rapor a sa. Be, ki li fer li, ki li met sa selil la an plas, la pou bann ansien elev, li met an plas enn selil pou bann nouvo zelev ki la, savedir ki pandan sa peryod la ki pe travay, pou ki efektivman nou kone, be, nou kapav fer enn resansman, be, konbien delev ki sont peut-être concernés par l'affaire. Donk, vwala. E zot, o nivo de paran, eski zot inn koze ant zot, zot inn koze ek zot zanfan pou gete si zame le profeser an kestion ti ena enn konportman inaproprie? Be, bann paran, seki zot inn fer konpran, se ki zisteman, kan zot inn gagn sa van, anfin, van de set afer, zot inn kestionn zot zanfan. Biensir, enn paran ki pou kestionn so zanfan, so zanfan kapav li, ok, enn sertenn moman, bon, li reponn sek sek pou ki koumsi li pa gagn problem direkteman lakaz. Me mo panse le pli gro di travay ore di et fe a lekol. E ki deryer ena enn counselling ki swiv, pou ki efektivman kapav kone an tout anonima, an tout diskresion, si lanfan vreman a ete petet viktim ou a fayi et viktim. Donk la, par exanp, dan sa reynion la, nou ena enn paran ki nou dir ki li konn sa boug la an kestion e ki boug la inn deza posib dan lepase. Me ki nou pe atann zordi la pou inisie vreman bann aksion legal pou ki sa arete. Parski nou dir se bann zanfan de la Repiblik. Donk, se bann zanfan de la Repiblik, me kifer bizin, kouma dir, tret zot avek boukou dindiferans? Non. Nou bizin kapav azir vit e propreman. E kan nou demann konklizion lanket osi, li dir nou lanket, pe fer enn lanket, pa enn lanket. Me eski zot, a zot nivo, zot pe inisie enn aksion legal, zot? Non. Bon, a nou nivo, personelman, sa ti kolektif de paran, les parents qui sont là, ok, mo panse ki zot pou atann avek inpasians le denouman de set afer la azordi. Donk, sa va et denouman sa bann reynion ki ena la, e ki nou, nou demande ki par rapor a sa osi, ki zot kapav, enn, premierman, donn nou enn kont randi de la reynion. Deziem zafer, vini an ekri, vinn dir nou osi, be, ki aksion reel ki zot pe pran e enn time frame de sa bann aksion la. Parski dir pou pran aksion, kapav dir, me kan ou pou inplemante? Sa le problem. E enn zafer koumsa, li tous a la sansibilite de zan. Donk, mo pa krwar ki demin ou ti a swete ou zanfan vinn dir ou, be, ou kone, pandan peryod mo ti lekol isi, profeser inn tous mwa. E ki mo pa ena le kouraz pou vinn dir twa sa, ma ou papa, pandan sa peryod la. Donk, li bien inportan ki efektivman, lafer, antouka, there must be no stones unturned. Me parski pou mwa, personelman, li bizin koumsa, nou al dan latransparans e ki efektivman sa ser de leson osi pou a lavenir ki nou pa regagn bann ka koumsa ankor, ke se swa dan enn etablisman prive ou dan enn etablisman gouvernmantal, tou sinpleman. Ki fo konprann osi, se ke le prof an kestion, li donn bann kour de mizik dan diver etablisman. Donk, kan nou esey konpile inpe, zisteman, le nonb de personn ki, zisteman, ar ki li kapav gagn kontak, be sa remont a plis ki 100 dimoun. Ok, donk pa bliye ki osi, lor sa video TikTok la, inn mansionn bann etablisman ki li ti pe travay, enn, me sete osi enn prof de mizik o konservatwar. Donk, seki nou konpran osi, apre enn investigasion ki nou fer, se ki le prof, le kontra n'a pas été renouvelé o konservatwar. Donk, ena enn red notice lor so dosie. E la, zisteman, mo demann bann zournalis an kestion, al menn zot investigasion, me kifer sa boug la, so kontra pa'nn renouvle? Pourtan, il a du talent, il est bon dans ce qu'il fait. Me deryer, be poukwa? Antan ke paran, ma fiy est en grade 4, je rejoins tous les parents, mais l'école inn konfirm nou que l'école a été conseillée par un senior counsel de faire une police case. Mais l'école n'a jamais débuté le police case. C'est pour cela que nous, on pose la question, ben, il n'y aura pas de suite. Il faudra attendre les ex, je ne sais pas comment dire ça, Les ex-victimes. Ex-victimes, ouais, pour venir dénoncer. Mais jusqu'à présent, il n'y aura pas d'enquête policière. Mais pourtant, l'école nous a fait comprendre qu'il y a eu un advice d'un senior counsel. Mais l'école, le Lorette Junior School, ils n'ont pas été à la police pour fer enn plint. Se sa mo demann, pou dir ke s'il y aura cover-up, mais il y a même pas de police case. Donc, Oui, vous tous, vous avez entendu parler des problèmes que nous avons eus dans un établissement pré-primaire privé catholique, hein, Lorette Junior, vous avez entendu. D'abord, peut-être, première chose, c'est envers les victimes, présumées victimes elles-mêmes. C'est-à-dire, c'est toujours une tristesse pour leur famille, pour des enfants qui vivent cela. Mo krwar nou bizin, si zanfan la pe vinn dir sa apre dezane kom enn adilt, nou pa kapav res indiferan. Li tous nou e li enn dram osi pou lafami. Dabor, nou soutien e nou bien pans sela. Mintnan, nou bizin bien konsian ki lezekol katolik, mem si nou get li kouma enn ansam, sak, ena bann lekol ki ankor zere par diferan kongregasion. Par exanp, Notre-Dame, li sou la responsabilite des Sœurs Filles de Marie. Tou lezekol Lorette, Collège Lorette, plus les deux écoles privées Loreto Junior, Curepipe et Vacoas, sont sous la responsabilité des Sœurs de Lorette, e ki zot ena zot board de direction. Me nou an kolaborasion, biensir. E kan nou aprann ke se problem la inn vini, bien, premie kiksoz dan bann lekol zordi, seki nou apel enn protokol. Apel sa enn safeguarding, ki demann dan bann lekol pran bann mezir deki ena bann signalman de sela. Alor, les Lorettes inn pran zot responsabilite, inn fer seki bizin, inn zwenn lapersonn konserne prezan ki nou, vwala, ki akize de set agresion e ki inn met an plas enn prosedir ki demande. E la, depi le 27 zanvie, si mo bien konpran osi, lapersonn konserne, be, li pa fer parti, biensir, du staff, de lansegnman, bien, premie kiksoz, se inportan. E sela de manier definitiv. Me enn lot travay, se ki ena enn avoka ki bann Lorette inn mandate osi, d'une enquête externe et indépendante pou kapav kondwir osi, fer seki bizin. E an mem tan, fer lesoz seki demann, lalwa demann zot, setadir enn signalman osi opre des autorités civiles. Alor, de la, fer seki le safeguarding, me kan mo pe dir tousala, sa se le nivo prosediral. Me deryer sa, il y a des familles, il y a lapersonn ki viv se dram limem, sa mo krwar, se premie, kouma pran li swin e esey, kouma dir, donn li le bezwin ki li bizin osi pou viv enn gerizon limem. Alor, se kestion la, biensir, li tous nou e ke li tre tris kan ariv sa bann sitiasion. Vwala. Père Kenny, qui est le délégué, mon délégué au niveau de ce comité pour la sensibilisation, toutes les questions d'abus, est-ce que tu peux dire ? Non, c'est vrai, au niveau du diocèse aussi, nou ena enn linstans ki tret de tou bann alegasion de, kan arive sur les personnes vulnérables, les personnes mineures, hein. E nou ena osi nou prop protokol, hein. Me an mem tan, donk, nou an relasion avek les Sœurs de Lorette la, ki zot ena zot prop manier kondir lesoz. Donk, nou panse ke nou pou avans dan enn mem direksion, me kouma Monsegner inn dir, se ke bizin, non selman bizin acknowledge, bizin gete osi kouma pou al pli lwin dan, pou ki lazistis kelkepar ki se fasse aussi, hein, il me semble.